Oke teman-teman, selamat bertemu kembali di proses pembelajaran Python kita. Di video sebelumnya kita sudah sampai ke sini teman-teman, jadi kita akan lanjut dari sini. Kita sudah buka terminal tentu saja, dan juga kita sudah buka ebook kita. Jadi kita akan langsung mulai di sini teman-teman. Oke, di sini oke, dia bilang kita apa? Buat Oke, kita akan buat buka kode editor teman-teman. Kita coba cari di Linux text editor. Oke, kalau bisa juga kalau kita pakai ini teman-teman. Saya coba cari yang ringan. Ini seharusnya tidak bisa, ini text editor biasa. Oh, bisa teman-teman. Oke, kita pakai ini saja supaya lebih ringan daripada pakai VS Code teman-teman. Jadi oke, kita akan buat kode program ini. Kita coba buat ini. Atau kita buka VS Code saja teman-teman. Oke, kita pakai VS Code saja teman-teman. Ini sepertinya kita tutup saja. Oke, kita buat file new window saja teman-teman. Ini kita tutup. Oke, kita akan buat new file di sini, Python file. Kita tutup ini dan kita mulai. Oke.
Jadi di sini dia akan memprint hello world, lalu dia akan print what is your name. Habis itu di sini kita buat ini, kita akan buat sebuah variabel seperti yang kita sudah pelajari di atas. My name sama dengan kita gunakan input, teman-teman. Input di sini, lalu kita buat di sini anak panah untuk nanti sebagai inputnya, teman-teman. Oke, lalu kita print lagi. It is good to meet you, koma, place ini artinya kita menambahkan print ini, lalu seperti yang kita pelajari di atas untuk ini nih ya, misalnya spam bukan ini, kita belajar string di sini. Ini sorry. Ini ada penambahan string di sini. Berarti ketika kita tulis it is good to meet you, koma, tutup di sini, lalu place my name. It is to meet you. So nanti my name ini dipanggil yang kita isi di sini. Oke, it is to meet you slash my name. Oh, ternyata tulisannya my sama saja, teman-teman. Lalu print. Oke, ini the length of your name is, panjang nama Anda adalah .2. Print. Len ini digunakan untuk memprint jumlah karakter daripada variabel yang kita punya, my name misalnya, seperti ini. Lalu dia tanya lagi, print what is your age. Lalu ini kita buat komentar ask for their age, titik. Lalu print, kita buat variabel lagi, my age sama dengan input. Nah, di sini kita print ini supaya mempercantik saja, teman-teman. Print karakter ini, input. Oke, print you will be str integer my age plus in a year, titik. Wait, di sini kita punya double ini, seharusnya punya, teman-teman, tapi sepertinya kita ada lupa di sini satu. Oh iya, place one, my age place one, tutup kurung, print you will be, tutup place, print str int
my age. Jadi di sini seperti ini kita memprint apa sih integer my age ini dalam bentuk str. Str tutup kurung buka kurung integer buka kurung my age plus 1. Oh, di sini lagi plus lagi. Plus in a year. Kalau kita hapus ini sudah jadi. Oke. Once you enter your source code, you save it and you won't have to retype it each time you start MU. Klik save. Hello.py. Oke, teman-teman, kita buat dan Python saja di sini. Oke. Save. Oke. Wait, teman-teman. Saya tutupin dulu. Oke. Now klik save. Oke, kita sudah save. You should save your program every once in a while as you type them. That way, if the computer crashes or you accidentally exit MU, you won't lose the code. As a shortcut, you can press Ctrl S on Windows or nears. Okay, once you've saved, let's run program. Press F5 or klik run button. Oke, kita klik run button. Ini run button di sini, teman-teman. Kita harus pilih Python 3 saja ini. Oke, let's run. Oke, sudah jadi, teman-teman. Ini hello world, what is your name? Coba kita isi. What is your name? Ama. It is good to meet you, Ama. The length of your name is 3. What is your age? My age is 24. You will be 25 in a year. Okay, selesai. When there are no more lines of code to execute, the Python program terminates. That is, it stops running. Oke, karena tadi kita sudah sampai di program ini terakhir di sini dan tidak ada yang mau dijalankan lagi, si program Pythonnya berhenti, teman-teman. Oke, let's continue. You can also say that the Python program exit. Okay, the MU editors display in interactive cell after the program terminates. Okay. Oh, jadi kalau ini mereka pakai terminal, teman-teman. Coba kita coba belajar juga pakai terminal. Oke, misalnya change directory, kita pilih apa tadi, run Python. Oke, di sini kita pilih Python 3. Oke, coba kita pilih run hello.py. Kita sudah tahu, teman-teman, ini jadi atau sana. Oke, ternyata tidak bisa, teman-teman. Oke, kita exit, coba Ctrl C.
oh sorry, exit. Bagaimana exit aja? Ctrl D ternyata, Ctrl D. Oke, dan Python coba kita run hello.py. Oh, tidak bisa. Coba kita load saja, load hello.py. Oh, tidak bisa tengah. Sudahlah, kita fokus ini saja. Dissecting the program. Dissecting artinya with your new program open in the file editors, let's take a quick tour of the Python instruction. It's used by looking at what each line comments. Oke, ini namanya komentar teman-teman, atau comments. Jadi fungsinya adalah untuk memberitahukan kita bahwa ini apa gitu, dan ini tidak akan dieksekusi oleh komputer seperti itu. Comments. The following line is called comment. This program says hello and asks for my name. Python ignores comment. Dia bilang Python dia akan akan mengabaikan si comments ini. Oke. The print function. Oke, ini bagus nih teman-teman. Kita dapat penjelasan step by step. Ini the print function. The print function, fungsi print, displays the string value inside the parent dash of the screen. Okay. The line print hello world means print out. Arti dari si kode program print hello world ini artinya print out the text in the string hello world. Dia bilang print ini teks yang ada di string nih, hello world. Ini print hello world. Jadi di sini dia print hello world. Coba kita running. Oke. Ini ada print pertama hello world, lalu dia print lagi what is your name, nama lu siapa, lalu kita memasukkan nama, dia minta input, being passed. When Python execute this line, you say that Python is calling the print function and the string value is being passed to the function. Oh, jadi ketika Python mengeksekusi line ini, kita bilang si Python ini memanggil si print ini, fungsi print, dan string value atau nilai string yang sudah being passed to the function yang kita isi di sini function. A value that is passed to a function is argument. Oh, ini namanya argument. Argument itu adalah value yang dipass atau dimasukkan ke sini. Notice that the question are not printed to the string. They just mark when the string begins and ends. They are not part of the string. You can also use this function display a blank screen with nothing in between the parent dash. Oh, kalau ini nanti dia print kosong. When you write a function name, the opening and closing parent dash at the end in the file of function. This is why in this book you will see print rather than print. It is not a confusion. Okay. Input function. Oke, ini sekarang kita sudah running, dan dia karena ini sudah dieksekusi oleh Python ketika kita suruh Python untuk panggil fungsi print dan argumen yang ada di dalam sini. Ini nih. Setelah itu dia akan ini lagi dia akan eksekusi ini my name. Ini apa nih?
Kita coba lihat di bukunya. The input function waits for the user to type some text on the keyboard and press enter. Dari tadi dia tidak tereksekusi teman-teman karena dia menunggu kita memasukkan teks dan menekan enter. This function call evaluates to a string identical to the user's text and the rest called name, my name. Okay, private to the string. D ini supaya kelihatan saja nih. Okay. You program don't have to pass string to the input. If you calls input, the program will write your text without displaying any prompt. Ini bukan acara baku teman-teman. You can think of the input function call as an expression that evaluates to whether string the user type. If the A1 they assign my name. Oke, coba kita masukkan 12 misalnya. It is good to meet you. 12. Nama kita 12 nih. The length of your name is 2. What is your age? Salah teman-teman. The greetings message. The following call print contain expression. It is good to meet you. Place between the parentheses. Okay. Remember that expression can always evaluate as a single value. If A1 is the value stored in my name, then this expression evaluates it is good to meet you. It is to meet you. Di sini ada operator place addition, operator addition, place my name, dan hasilnya nanti it is to get you dengan apa nih 12. Oke. Len function ini kita gunakan untuk menghitung ini.
str ini kita gunakan untuk mengkontenet atau istilahnya apa. Jadi kalau kita tulis str, jadi si str si 29 ini yang awalnya adalah integer, karena dia sudah ditulis dalam bentuk str, dia akhirnya jadi string, teman-teman. Jadi dia terprint sebagai string. Jadi I am 29 years old. Kalau di sini salah nih. Ini dia tidak bisa. Seperti itu. Ini dia bilang, you can only contain str, not integer to str. Seperti itu, teman-teman. Misalnya ini nih. Ini. Jadi you will be str. Jadi dia akan membungkus my age ini yang awalnya di sini original age misalnya 34, yang awalnya ini adalah integer, disimpan dalam bentuk string. Dia bungkus dalam bentuk string lalu di print. Coba kita praktikkan ini, teman. Misalnya Python 3, kita masuk ke Python dulu. Oke. Misalnya str 21, yang terprint itu 21 sebagai string, teman-teman. Print I am place. Kita pakai operator addition. Str umur kita 22 misalnya. Place lagi, kita tambah lagi years old, kita tambah lagi, kita enter I am 22 years old. Oke. Oke, kita coba. Str 0 berarti 0. Str minus 3,14. Oke, integer.
Kenapa dia di sini hanya apa? Ketika kita print integer 1,25 entry print 1, karena ingat bahwa ini adalah tipe data integer, dia hanya bisa simpan number atau angka yang tanpa ada desimal. Ini kan ada desimal, jadi yang tersimpan satu saja seperti itu. Kalau kita tulis float misalnya 3,14, ini pasti muncul 3,14 teman-teman, karena float ini bisa menyimpan data atau angka desimal seperti itu. Oke, kita lihat di sini. The previous example call the str integer float function and pass them value of the other data types to obtain the string integer and floating points form of those values. The str function is handy when you have integer or float that you want to concatenate to a string. The str function, okay. Misalnya spam sama dengan input enter spam. Okay, the value stored inside spam isn't the integer but string. Oh yeah, if you want to do math using the value in spam, use the integer function to get its integer form and then store it in this variable new value. If spam is the string, then this will be to the integer value and as fine. Oke, kita tulis lagi di sini spam sama dengan integer. Oke, ini kita membuat supaya nilai spam ini menjadi sebuah nilai integer. Spam 101. Now, you should be able to treat the spam variable as the integer instead of a string. Misalnya, spam multiplies by 10 and then divide by 5. Oke, 101 dibagi 10, 10,01 bagi 5. Oh, sorry. Jadi hasilnya gimana? Oh, dibagi dulu. Bagi baru kali. Oke teman-teman, saya pikir cukup dulu pembelajaran kita hari ini. Kita istirahat dulu, kepala sudah mau sakit teman-teman. Thank you, see you in the next video.